Hari ini kita akan mendengar tentang seorang lagi yang menjadi sahabat Saul semasa dia sangat memerlukannya. Orang Kristen di Damsyik sangat terkejut apabila mendengar Saul, yang awalnya datang untuk menganiaya mereka, telah dibaptiskan. Saul telah memberitahu mereka bagaimana dia telah bertemu dengan Tuhan Yesus dan kini mau hidup sebagai seorang pengikut Yesus. Setiap hari Saul mempelajari firman Allah dan berdoa bersama mereka. Kemudian dia pergi bersama mereka untuk mengkabarkan berita baik tentang Yesus. Saul juga pergi ke rumah ibadat orang Yahudi. Di sana dia mengisytiharkan bahwa Yesus ialah Mesias dan penyelamat dunia. Tetapi orang Yahudi tidak mempercayainya dan merasa kecewa dengan Saul. Bukankah dia datang ke Damsyik untuk menangkap orang Kristen? Mereka bertanya, apakah yang telah berlaku sehingga dia sekarang menjadi seorang pengikut Yesus? Dia tidak harus dibenarkan untuk hidup lagi, teriak yang lain. Mereka pun membuat satu rancangan jahat untuk membunuh Saul. Orang Kristen di Damsyik mendengar tentang rancangan ini. Saul berada dalam bahaya. Pintu gerbang Damsyik dikawal sepanjang siang dan malam supaya dia tidak dapat melepaskan diri. Dikala orang Kristen merasa risau dan terus berdoa untuk Saul, Allah memberikan mereka sebuah ide yang sangat baik. Mereka membawa Saul ke sebuah rumah yang terletak jauh dari pintu gerbang. Rumah itu dibina di dalam tembok kota. Terdapat sebuah jendela pada rumah itu untuk melihat keluar tembok. Pada satu malam yang gelap, mereka meletakkan Saul di dalam sebuah keranjang yang besar dan menurunkannya melalui tingkap itu. Apabila keranjang itu menyentuh tanah, Saul segera keluar. Sekarang Saul sudah bebas. Dengan cepat dia berjalan melalui ladang, di mana dia tidak dapat dilihat dari menara kawalan. Kemudian dia melalui jalan yang menuju ke Yerusalem. Saul teringat bagaimana angkuhnya dia berjalan ke Damsyik bersama pengawal-pengawalnya. Sekarang dengan rendah hati dia berjalan di situ lagi, bersendirian, tetapi Yesus beserta dia. Saul sangat ingin untuk menemui orang Kristen di Yerusalem. Dia sendiri telah menjadi orang yang percaya, tetapi adakah mereka akan bersukacita apabila bertemu dengannya nanti? Sebaik sahaja Saul tiba di Yerusalem, Saul segera mencari orang Kristen di sana. Tetapi mereka merasa takut kepadanya. Mereka ingat bagaimana dia telah menganiaya mereka. Mereka tidak mempercayai bahwa Saul kini telah menjadi pengikut Yesus seperti mereka. Mereka tidak memberitahunya di rumah manakah mereka berkumpul untuk menyembah. Saul merasa sedih, kecewa, dan keseorangan. Tetapi Tuhan Yesus telah menyediakan seorang sahabat untuk Saul. Sahabat itu ialah Barnabas, yang bermaksud anak yang menggalakkan. Barnabas ialah seorang pengikut Yesus yang setia, dan dia ialah seorang yang baik hati. Apabila dia mendengar bahwa Saul telah kembali ke Yerusalem, dia tidak bersembunyi daripadanya seperti yang dilakukan oleh orang Kristen yang lain. Dia pergi mencari Saul. Saul berkata kepada Barnabas, "Janganlah takut kepadaku, Barnabas. Percayalah kepadaku. Aku mengasihi Tuhan Yesus. Aku tidak akan menganiaya orang Kristen.
Semasa aku dalam perjalanan ke Damsyik, Tuhan Yesus berbicara kepadaku. Sekarang aku tahu bahwa Dia adalah Anak Allah, Penyelamat dunia. Barnabas sangat gembira. Ia berkata, "Aku mempercayai engkau, Saul. Aku dapat melihat bahwa engkau mengasihi Tuhan Yesus." Kemudian dia membawa Saul kepada pemimpin-pemimpin orang Kristen di Yerusalem. Dia memberitahu mereka bagaimana Tuhan Yesus telah mengubah hati Saul. Saul tidak membenci Tuhan Yesus lagi. Dia mengasihinya, kata Barnabas. Mereka mempercayai Barnabas. Kemudian mereka memuji Tuhan Yesus bersama-sama karena orang yang pernah membenci Yesus dan orang Kristen kini telah berubah dan menjadi pengikutnya. Oleh itu, dia juga adalah sahabat mereka. Mereka membenarkan Saul tinggal bersama mereka di Yerusalem, di mana Saul pernah menganiaya orang Kristen. Dia berkhotbah bahwa Tuhan Yesus adalah Anak Allah, tetapi dia tidak dapat tinggal lama di Yerusalem. Mengapa? Tidakkah semua orang di Yerusalem merasa gembira apabila Saul menjadi orang Kristen? Orang yang membenci Yesus mulai membenci Saul pula. Mereka sangat membenci sehingga mereka merancang untuk membunuhnya. Apabila sahabat-sahabat Kristen Saul mendengar tentang rancangan itu, mereka membawanya ke Kaisarea. Ada sebuah pelabuhan yang besar di Kaisarea di mana Saul boleh menaiki sebuah kapal. Dia pulang ke negeri asalnya di Tarsus. Nah, adik-adik, dan begitulah berakhir cerita tentang Barnabas dan Saul. Minggu lepas kita telah mendengar bagaimana Ananias menjadi penolong Saul semasa dia berada di Damsyik. Di Yerusalem, Tuhan memakai Barnabas sebagai penolongnya. Apakah maksud nama Barnabas? Bagaimanakah Barnabas memberi galakan kepada Saul? Jika kita mengasihi Tuhan Yesus, kita juga dapat mengasihi orang lain, bahkan orang yang tidak diterima oleh orang lain. Inilah apa yang Tuhan Yesus mau kita lakukan. Dan kita terus masuk ke ayat hafalan. Ayat hafalan pada minggu ini di dalam Roma pasal 15 ayat 7e. Mari adik-adik sama-sama kita membaca dan menghafal. Roma pasal 15 ayat 7e berkata, "Terimalah satu sama lain sebagaimana Kristus menerima kita." Sekali lagi, terimalah satu sama lain sebagaimana Kristus menerima kita. Dan begitulah berakhir cerita dan ayat hafalan pada minggu ini, dan kita akan bertemu di minggu hadapan. Bye.